Fashalo ICDS official thangai malaika Shumili Sub-Zonal Chairman Umar Chakra Binoy Deborma Bata Maniani Bagai. Tinoro CDP office Palemani, Tini Borongang Kazamara Sub-Zonal Vice Chairman Tongo, Usun Deborma. This case in Koidin Nuka, Tini de Bata Manero, Okra Sakra, Randi, Babino de Skimo, State Abong Central Skimo, de Bataman Tonero. Borok bata habia bong nirang oto so borok au baise kisi misa bazar hat ingi saw ingi tongoi mani nge borok gobang ma jaga thangguri layo bank ko thango rang habia gobang ma ni tamnai online rang rinai borok ni aro thang lai kya borok rang maya ses ponjo suno khai complain khai kya oni bai tini 10 tarik to ta rang habia awon bagino sengti oro CDPU mai mala phekya malai seng gobang ma bobai kok salakya tai 2025-26 ni je jeng list mane aborok bo bahing ka aborok ni bo kok salai kyang bo sengno list nai kok dino tai totally oro je pray 4100 moto oro beneficiary tongo aboi high scheme ni an out ayo ngai bor ni bum list bo seng sanka borok abori nai ngai omo tini seng beneficiary no sanam tuma ka omono norok tamnai bank bo ta thangdi ba online rang bo ta thangdi noroni jodi rang habyang tong hangkai batta habyang tong hangkai jese ki skim pano bura batta rani batta bani ni ong tamnai dibango je o himui thangai phaimi aptironi batta phanung tu nor direct phai CDPU nor malai phaidi aro phai check khai hangkai borok nor no logi logi no nor tang habya ba habrine bagi gonai borok samung khlai rinai gabon bagi oro bank jora guri phayo oro ta kitsa CDPU office jora phaike nong thango gaun bagai norok ni osubida angkai sengo sadi norok na osubida bagai seng logi logi no jekono office bai thangai salai norok ni subida khlainen bagai seng saitok tongo tawana di o je message mamon ulo norok obono khlaidi je batta habia korok norok direct CDPU office phai norok CDPU malai phaidi logi logi ni norok batta tam osubida angkai tong norok saimanai te habui thanai aseng jotona hambai norok jati e habia rok CDPU office phanya nungthon aseng